kuulaja! Me oleme jätkuvalt jutluste seerias pealkirjaga Kodu. Ja eelmistel kordadel saime kuulda Meegot ja Maalit, kes rääkisid resoneerumuse ja kiindumuse teemadel. Ja mina pean täna siis rääkida kuuluvusest ning sellest, kuidas Jumala perspektiivist lähtuvalt on sellel veelgi laiem tähendus. Erinevad sõnastikud kirjeldavad kodu kui alalist elukohta või elupaika. Ja selle all saab silmas pidada hoonet, kus on erinevad eluruumid, mida me igapäevaselt kasutame erinevatel funktsioonidel. Aga samas võib kodu all laiemas tähenduses mõista ka sellist geograafilist piirkonda, olgu selleks siis küla, linn või maa, kus keegi on üles kasvanud või millega tajub sellist ühtekuuluvustunnet. Ja ülekantud tähenduses võib koduks pidada mitte vaid füüsilist kohta, vaid vaimset või emotsionaalset seisundit, milles end mugavalt ja rahulikult tunda. Ja sellega seostubki selline kodutunne. Rändrahvastel aga alaline kodu puudub, sest nad on harjunud liikuma ühest kohast teise ja oma sellist paiknemist vahetama. Kuid siiski sellest olenemata ma usun, et sa nõustud minuga, kui ma väidan, et iga inimese jaoks on ilmselt kodu psühholoogiliselt tähtis. Kodust eemal me tunneme kodu igatsust kas siis olmelises mõttes, oma tuba, voodid, kus magada või kodulinna, kus kõik on tuttav ja turvaline. Olles maailmas reisinud ja pikemalt välismaal tegelikult ka elanud, siis ma pean tunnistama, et nende kogemuste tõttu ma olen õppinud oma kodu ja siin kohal ma pean silmas Eestimaad veelgi rohkem armastama. Ma olen tunnud, et kui tahes palju vigu keegi meie riigijuhtidest ka ei teeks või kui tahes palju puudujääke meie haridus, haldus või maksusüsteemis ka poleks, siis Eestimaa pakub mulle turvatunnet ja kodust kohta, kuhu ma kuulun. Ja veel enam, siinne keel ja kombestik on mulle tuttavad ja need loovad turvatunde. Mul on lihtne teiste inimestega suhelda, sest ma ei pea igat kevade raamatu, kreisiraadi või tõõriku ja nalja pikatlajad seletama, sest küllap iga eestlane saab neist kohe aru. Noh, midagi vähemalt kuulnud. Ja peale selle kõik muud sellised olmelised igapäevased asjad siin Eestis või kodulinnas on mulle tuttavad ja selged. Alustades arstil käimisest, ühistranspordiga liiklemisest, kuni tuludeklaratsiooni täitmiseni välja. Ja uskuge mind, kui väga te hakkate Eestit kui Eeriki armastama, kui te olete mõnda aega välismaal elanud. Seega me kõik kuulume kuskile koosseisu, mingisse süsteemi või liigitusrühma. Ja tegelikult ka looduses me liigitame süsteemselt nii taimi kui loomi kindlatesse gruppidesse ja bioloogiast võib-olla mäletame, kuidas oli vaja õppida, millisesse sugukonda või perekonda mingi loomlind või taim kuulub. Inimestena me klassifitseerime oma rahvuseid, rasse, etnilist ja sotsiaalset kuuluvust selleks, et inimkonna toimimist paremini analüüsida ja üksteise eripärasid mõista. Meil esineb tunnuseid, mille abil me saame teha paremini koostööd ja ka oma igapäevast elu mugavamaks ja turvalisemaks muuta. Näiteks riigitasandil me teame, kui oluline on see, et meie kuuluvust on kinnitatud ja tunnustatud NATO's, Euroopa Liidus, OECD's, ÜRO's ja kindlasti veel väga-väga paljudes ühendustes ja organisatsioonides. Sest see kõik võimaldab meil siin väikses riigis oma vabaduste väärtuseid hoida ja kaitsta ja üheskoos suuremate riikidega seda koos teha. Aga teadagi, me elame maailmas, mis on täis sõdasid, võimuahnust ja kurjust ja infot selle kõige kohta on isegi rohkem, kui me tahaksime kuulda või kursis olla. Aga me kuulume sellesse maailma ja me oleme osa sellest kõigest. Aga samas on see meist kõigist just kui kuskil kaugel ja võib-olla see otseselt ei puudutagi meid siin Eestis. Sest pigem me võitleme igapäevaselt oma isiklike väljakutsetega ja sageli võime end üksinda tunda, sest ei leia oma kindlat kohta. Aga kuuluvustunde puudumine on meie aja üks sügavamaid valukohti, mis võib-olla väljendub selles, et me ei leia sobivad tööd, kaaslast või peret, karjäärivõimalust ja ollakse pidevas ärevuses ja kahtlemises oma väärtuses.
sest see kodu, mis peaks pakkuma turvatunnet ja lootust, ei tee seda, sest kõik sellega seonduv on just kui tasakaalust väljas. Ja siin kohal ma küsikski, et kuidas sina kodu mõistet kirjeldaksid? Mis on sinu jaoks kodu? Ma pean tunnistama, et minu jaoks on kodu mitte vaid lihtsalt koht, vaid ka inimesed, kelle keskele ma olen alati oodatud. Minu pereliikmed. Et vaatamata väljakutsetele või raskustele, ma tean, et mu pere hoolib minust ja soovib mulle head. Ma tean, et ma kuulun nende juurde, sest ka minu jaoks on nad alati oodatud nii minu koju kui minu kaega vetma. Millised iganes on aga sinu kogemused oma koduga? On nad siis rõõmsad ja soojad või hoopis valusad ja negatiivsed? Siis ma kutsun sind kaasa vaatama, mida Jumalal on meile kodu osas öelda ja kuidas ta võiks mida täna julgustada. Ilmselt oled selle jutluste seeria kaudu juba kuulnud sellest, kuidas Jumal lõi maailma selleks, et inimesele kodu luua. Paraku Eeva ja Aadamaga rikkusid neid reegleid, mida Jumal oli seadnud. Need polnud mingid sellised karmid reeglid, mida inimene poleks suutnud täita, vaid tegelikult andis Jumal need ju selleks, et inimesel oleks hea, et oleks kaitstud ja hoitud. Ja täpselt samamoodi on meil oma maisetes kodudes ilmselt teatud kodukord. See on pere ja laiemalt ühiskonna toimimise alus. Ja lapsena ilmselt sa teadsid, et sa pidid oma vanemaid teavitama, kus sa kellega sa aega veedad ja mis kell sa kodus pead olema, et vanemad ei peaks muretsema. Ja ilmselt näiteks paari suhtes on samamoodi, et sa hoiad oma kaasast kursis selleks, et teine ei peaks muretsema või kahtlustama, vaid ta saaks usaldada ja kõik teie argielu toimetused, ta saaks te üksteisega arvestada nendes osas. Ja täpselt samamoodi andis Jumal inimesele kodu ja sellest toimiva korrastuse, kuhu kuuluda. Paraku, kuna inimene seda korda patukaudu rikkus ja Jumala inimese vahelise suhte ära rikkus, siis Jumal lõi võimaluse siiski see nimetatud kodune olukord taastada. Ja mainse poja Jeesuse ristisurma ja ülestõusmise kaudu annab Jumal veel täna võimaluse saada osaks tema kodust. Loeme piiblist Johannese evangeeliumi 14. peatükist, salmid 1-6. Teie süda ärgu ehmugu, uskuge Jumalasse ja uskuge minusse. Minu isa majas on palju eluasemeid. Kui see nõnda ei oleks, kas ma siis oleksin teile öelnud, et ma lähen teile aset valmistama? Ja kui ma olen läinud ja teile aseme valmistanud, tulen ma jälle tagasi ja võtan teid kaasa enese juurde, et teiegi oleksite seal, kus olen mina. Ja kuhu ma lähen, sinna te teate teed. Toomas ütles talle, issand, me ei tea, kuhu sa lähed, kuidas me siis võime teada teed? Jeesus ütles talle, mina olen tee, tõde ja elu, ükski ei saa minna isa juurde muidu kui minu kaudu. Jeesus räägib siin sellest, kuidas meil on tegelikult kaks kodu. Maine ja taevane kodu. Maisest kodust ma olen juba rääkinud, aga taevane igavikuline kodu on miski, mis peaks olema Jeesuse järgijana meie eesmärk. Johannese 8. peatükis ütleb Jeesus veelgi selgemalt. Teie olete alt, mina ülalt. Teie olete sellest maailmast, mina ei ole sellest maailmast. Me lugesime Johannese 14. peatükis, kuidas jüngrid olid mures. Jeesus oli just eelnevas peatükis neil öelnud, kuidas üks jüngritest on reetur ja et kõik jüngrid salgavad ta ära ning hülgavad. Muidugi see häiris neid ja see pani neid muretsema. Jeesus aga julgustas neid uskuma. Ta teadis, et meil ei saa kunagi olema raskusteta elu. Teisi sõnu, meil võib alati olla pingeid oma lähedastega või väljakutseid pere ja töökeskel. Maailmas võib olla palju kannatust, hirmu ja valu. Aga Jeesus ise lubas, et meil võib olla ka siis rahu südames, kui me vaid paneme oma lootuse temale. Ja piibli algkeelest, kreeka keelest otse selliselt kohmakalt tõlkides võiks lausa öelda, et Jeesus ütles niimoodi käskivalt, rahustage oma südamed ja uskuge minusse. Mida aga pidas Jeesus silmas minu isa majas on palju eluasemeid? Mida ta mõtleb sellel? Jeesus räägib siin enesekindlalt taevast, Jumala kodust.
Ta teadis sellest ja selgitas seda ka jüngritele, et taevas on ruumi kõigile, seal on palju eluasemeid. Ja ma tahaksin korraks peatuda sõnal eluasemed. Inglisekeelsest piiblist lugedes me näeme selle koha peal sõna mansion, mis on mõis või room. Ehk siis mingisugune ruum või ruumikas osa mingist hoonest või alast. Aga algkeeles, kreeka keeles on see sõna monai elupaik, kus saab viibida kestvalt. Ja nimisõna meno tähendab jääma või sellist jäämiskohta. Seega, kas pole imeline mõelda, kuidas see igavikuline kodu saab meil olema lõpmatuseni? Ja milline iganes see eluase lõpuks siis päriselt välja näeb, võib seda tõlkides pidada hiilgavaks nagu mõis. Ja veel enam, neid saab olema palju, sest Jeesus lubas, et ruumi või kohti jagub iga ühele, kes usub. Kui teises ja kolmandas salmis räägib Jeesus koha või aseme valmistamisest, siis ta teeb seda armastusega. Ja kui nüüd korra mõelda, millise hoole ja armastusega valmistavad näiteks lapseotel vanemad värskele beebile oma tuba, siis veel millise ülevoolava armastusega valmistab meile Jeesus taevast kodu. Ja Jeesus ütleb, ja kui ma olen läinud, mitte ja kui ma lähen. Sest Jeesus oli oma otsuses kindel ja ta teadis, et ta peab minema ristisulmast läbi. Jumal ei käskinud tal seda teha kuidagi vägisi, vaid Kristus otsustas Jumalalt saadud armastuse tõttu see teekond läbi käia. Meie pärast. Jeesus lubas tulla meie juurde tagasi ja seda mitte ainult tema peatse ülestõusmise või pühavaimu tulemise mõttes, vaid Jeesus pidas silmas ka oma rahva suurt kokkutulekut ajastu lõpul. Ja see oli algkirikule tegelikult väga hinnaline tõotus. Ja ka täna meid lohutab teadmine, et isegi siis, kui tema valmistab meile koha, valmistab Jeesus ka meid selle koha jaoks ette. Ma ennist mainisin, et meil on kristlasena tegelikult kaks kodu, maapealne ja taevane kodu, kuhu kuuluda. Ja kui sa täna kahtled, kas või milleks peaks sinna taevasesse koju välja jõudma, siis tea, et Jumal väga igatseb meiega seal elada. Natuke saame seda taevast kodu maitsta või tunda koguduse keskel. Ja seepärast ongi Jumal loonud kogudused, kus me saame ühiselt osaduses koos käia. Üksist julgustada ja kõiki sellest osa saama. See aitab meil tunda seda ühist kuuluvustunnet, mis muidu võib-olla võib kaugeks jääda. Sest me ei suuda veel praegu lõpuni hoomata oma taevase kodu tõelisust. Kogudus on aga võrd pilt Kristusest. Ja nii kinnitab ka tegelikult apostel Paulus piiblis kirjas Efeslastele kolmandas peatükis. Ja Paulus ütleb nii. Nii saab nüüd Jumala mitmekülgne tarkus teatavaks koguduse kaudu taevastele valitsustele ja meelevaldadele ajastute ettemääramise järgi, mille ta on teinud teoks meie issandas Kristuses Jeesuses, kelle sees usu läbi temas on meil julgus ja usaldav ligipääs Jumalale. Meil tuleb vaid uskuda, et Jeesus on see tee, mille kaudu taevasesse koju jõuame ja kus saame igavesti koos temaga elada. Ja isegi kui meie maise koduosas võib meil olla kahtlusi, siis taevase koduosas saame jääda kindlaks, et Jeesuse ülestõusmise väes on meil lootus ja usk, et me igavik saab olema koos temaga. Aga kuidas ma seda kõike nii kindlalt tean? Oma isiklikust kogemusest ma võin öelda, et kui panna oma lootus Jumalale, siis ka elu lõpp võib olla väga ilus. Toon siin näiteks oma vanavanemad. Viimaste aastate jooksul on lahkunud mu vanaisa ja mõlemad vanaemad, aga nad kõik rajasid oma elu Jumalale ja nad olnud minu jaoks väga suureks eeskujuks. Nad ehitasid üles kristlikud kodud, mille keskel nii oma pered kasvatada, aga ka teistele uksavada. Ja see kõlab ehk omapäraselt, aga ma tõesti kogesin kirjeldamatut rahu ja lohutust, kui mu vanavanemad lahkusid. Sest ma teadsin, kui väga nad olid valmis ja nad ootasid Jeesusega taas kohtumist. Nad jõudsid taevasesse koju, rahusse. Sest nad juba siin maapealses elus kuulusid kogudusse ja Jumala perekonda. Ja see annab mulle kinnitust, et ma tahan ka elada sellist elu, mis viiks mind igavesse koju. Mind on kõnetanud üks kristlik laul, mille pealkirjaks on kodu ja selle autor on Jeremy Riddle.
Ja ma natuke püüdsin tõlkida neid sõnu ja ma loeksin need teile ette. Mind ootab kauge kallas, linn, mida sa ehitad. Ma tean, et su armastus juhatab mind koju, kus me oma pisarad saame kõrvale jätta. Koju, kus õhk on auhiilgusest paks. Koju, kuhu mu süda ihkab. Kohta, kus tänavad on kullaga sillutatud, kus pole ööd ega kurbust, kus isegi surm on alla neelatud, kus Jumal isiklikult on teinud meile kodu, kus temaga koos elada. Selle kõigega ma tahan kutsuda sind kaasa uskuma, et siin maises elus on küll väga oluline olla osa sellest maapealsest kodust. Aga samamoodi on Jumala jaoks oluline, et me oleksime osa tema kogudusest ja viimaks tema loodud taevasest kodust, mida Jeesus on meile ette valmistamas. Filippi 3. Peatükis on kirjas, aga meie kodupaik asub taevas, kust me ootame päästjat, issandat Jeesust Kristust. Amen.